Halleluiah. Topa in eite thupha hong pia in ah, in dena phatna la sungah i sak mah bangin ah, i nuntakna bulpi amah hi ngiat in, dik ding uh i siangthote man ngen het lo in hong pia in ah, a khawnkhong in ah hu hong sangsak in ah, a khawnkhong mah in ah hu hong diksak ngiat ahih manin ah, tua i biak Pasian in ah minthanna le pahtawina tang ta hen. In hu dik khat, hu san khat nangawn amah lo tawh a nungta thei lo i hih lam a phawk kim dingin mimal kim khat ciat Topa in thupha hong pia hen. Haleh Topa kammal i maban ah lut ni inla, Rom a lian 4 a neu 9 panin ah 12na, Rom a lian 4 a neu 9 panin ah 12na hong sim ning. Hih thupha in vunat mite ading bek ahi hiam? Ahih kei leh vunat lo mite ading zong ahi hiam? Abraham upna pen ama dikna in kisimsak hi i cih ciangin bang hunin kisimsak ahi hiam? Vun at khit ciang ahi hiam? Ahih kei leh vun at ma ahi hiam? Vun at khit ciang hi loin vun at ma-in a kisimsak ahi hi. Amah in vun atna pen lim bangin a ngah hi. Abraham in a vun a at ma-in upna hangin dikna ngah takpi ahihna a kilat nadingin a vun a nung at hizaw hi. Amah in vun ki-at lo thu um mite khempeuh pa a suah nading le tua mite tungah dikna in a kisimsak theih nading ahi hi. Ka pa uh Abraham in ngeina banga vun at bek hi loin amah in vun a ki-at ma-a a neih upna khekhap a zui vun at taktakte pa ahi hi. I simkhiat Topa kammal tan kipciat Topa in thupha hong pia hen. Ki-apna nei ni. Ina Pasian, hehpihna Topa, tuni nangmah kong biakbiaknate Topa hunte nang i deih bang tu ciang nong ompih, nong kithuahpih, nong gualzawhpihnate lungdam kong ko hi. Tu-in ah Topa, no mopsa na kammal Lai Siangtho nungta in gamtang in ah Topa, ko na tate nuntakna hong khel na kammal Lai Siangtho kikumkhawm ding ka hih manun, hih na kammal Lai Siangtho ka kikupkhopnate uh ah ko na tate laizangah hong om inla, nangmah man Topa na kammal hong hilhcian in ci-in na tawh kong ngen hi. Pa Pasian, kei a gen ding na tapa muk le kam nangmah man hong uk in, ka lungtang nangman hong kem inla, ka ngaihsutnate nangman hong ciah hong kem in, kei mihing deih thu hi loin nangma kammal nang i deih thu Topa a gen a pulak na tapa hisak ngiat ta in. Pa Pasian, tua bek tham loin hih mun a om ko na tate, ka kha dangtakna uh, ka kha gilkialnate uh Topa Pasian, aw kibang kim lo ding a, aw Topa Pasian, pawlkhatte in a vot duh in, pawlkhatte in a sa duh in, pawlkhatte in a lum duh in, pawlkhatte in ah Topa a thuk duh in, pawlkhatte in ah, aw Topa a kha duh in, pawlkhatte in a khum duh in ah, ka kha gilkial zia uh, ka kha dangtak zia uh kibang lo ding ahih manin, Pa Pasian, Kha Siangtho in tua khempeuh thei na hih manin, mimal kim khat ciat i kha gilkialna le kha dangtaknate nangmah man hih munah Topa nangmah man na khan hong vak in ci-in na tawh kong ngen uh hi. Pa Pasian, nangmah man ah ka muk ka kam, ka lungsim ngaihsutna, ka nuntakna buppi hong zang inla, na kammalte tungtawnin ah Topa, kei pan kipanin na tate mimal kim khat ciat na khan nong vak a, nong ompihna thakin nong muhsak a, hih mun panin ka ciahtak uh ciangin nangma khanvaknate tangsa in ah, kha gilvahsa in lam nong zotsak ding lunggulh in, hih thu teng khempeuh muan dang suan dang nei loin ka Topa uh Jesu Khrist min suang kong ngen kong thum hi, aw vanglian kong biak Pa Pasian aw. Amen. In ah nungkal sawn in ah kikupkhop Topa kammal ahih leh Rom a lian 4 a neu 1 panin ah 8na sung hi in, Abraham upna pen Pasian in ah ama dikna in a simsakna thu i kikumkhawm hi. Abraham upna pen Pasian in ah ama dikna in ah a simsakna thu, ama thumaanna in ah a simsakna thu i kikumkhawm a, a neu 1 panin ah 2na ah Pasian mai-ah kuamah a kisial thei i om loh lam i gen a, Abraham mahmah in ah ama i gamtatna tawh diktatsakna ngah hileh kisial theih nading thu om in, ahi zongin ah amah in ah tua diktatsakna a ngah pen ama i gamtatna hang hi loin a upna hang ahih manin Pasian mai-ah amah a kisial theih nading thu om lo hi ci-in ah i kigen hi, i kihanthawn hi. Tua Tua mah bangin ah nang le kei zong Jesu Khrist i upna hang bek tawh hotkhiatna, Pasian maipha kimu in ah Pasian ta kihi ahih manin ei i kiselh theih nading lungdamna thu ah bangmah om lo hi. A neu thumna ah Abraham upna pen Pasian in ama dikna in ah simsak a, tua pen Piancil a lian 15 a neu 6na sungah om hi. Abraham in Pasian um a, tua a upna pen ama dikna in Pasian in simsak hi, ci-in Topa kammal ah om hi. Tua mah bangin ah nang le kei zong eite in ah Jesu Khazih i upna pen Pasian in eite dikna in hong simsak ahih lam a tel dingin Topa in thupha hong pia hen. Jesu Khrist i upna pen, tua Jesu Khrist dikna pen ei dikna in hong simsak in, tua Jesu Khrist thumaanna pen ei thumaanna in hong simsak ahi hi. Tua pen ei sep, ei hoihna khat zong kihel loin Pasian hehpihna hangin Jesu Khrist i upna tawh diktansakna a ngahte, hotkhiatna a ngahte i hi hi. A neu lina ah i kikupkhop in bang hiam cih leh, nasem khat in ah a sepna thaman ngah hi. Company semte in ah kal khat in nai 40 a sep leh, tua nai 40 a sepna thaman check, paycheck ngah uh a, ahi zongin ah hih a gen nop thu in bang hiam cih leh, hotkhiatna, tua diktansakna pen ei mimal i sep thaman hi loin Pasian thupha ahi. Halleluiah. Pasian hehpihna hangin Jesu Khrist i upna tawh diktansakna kingah bek ahih manin, hotkhiatna kingah bek ahih manin, ei sepna thaman hi loin Pasian hehpihna thupha ahi hi. A neu ngana bang ci hiam cih leh, ahi zongin Pasian a zahtak lo mi khat in gamtatna suang loin dik a tangsak pa a up leh ama upna pen dikna in a kisimsak hi. Hih lungdamna thu ah, Pasian hong hotkhiatna thu ah ei gamtatna suan ding bangmah om lo hi. Ei gamtatna kihel loin tua dik hong tangsak pa i up tak ciang, tua ei upna pen amah in ah ei dikna in ah hong simsak ahi zaw hi. A telsiam Topa in thupha hong pia hen. A neu gukna ah en lehang, ei mihingte in ah thupha ngah i cihte, mi hampha i cihte, leitungah lawhcing, daupai, hau, minthang cihte hi-in, ahi zongin ah Topa kammal in thupha ngah a cihte tua bangte hi lo hi. David in ah thupha ngah, Lai Siangtho sungah thupha ngah a cih mite, Topa kammal in ah thupha ngah a cih mite kua mite hiam cih leh, Pasian in midik a a sim minu mipa pen thupha ngah a ci hi. A telsiam Topa in thupha hong pia hen. Ei mihingte in bel Elon Musk khong eng pian ding i ve, a laisai, leitungah a hau pen thupha ngah ta kei, hampha ta kei. Ahi zongin Lai Siangtho in mihaute, miliante, mi minthangte thupha ngah na ci zenzen loin, Pasian in ah midik a a simnu a simpa, ama hehpihna hangin ah Jesu Khrist upna tawh hotkhiatna a ngahnu a ngahpa pen thupha ngah na ci hi. Tua pen David in na tel lua ahih manin a neu 6 panin ah 8na limtakin na gen a, David in ah thupha ngah a cih mite pen gamtatna kihel loin Pasian in ah midikin a sim mite, a san mite, ama tanu tapa in ah a san mite pen thupha ngah ci-in ah David in ah na gen hi. Tua ahih manin ah a tatkhelhna uh a kimaisak mite, a mawhna uh a kimaisak a, a kikuhcipsak, ciamteh nawn loin nisuahna le nitumna a kigamlat mah bangin ah a mawhna a kipaikhiatsak mite pen Lai Siangtho in ah thupha ngah na ci hi. Tua bek tham loin ah Topa in ah mawhna a solh loh minu mipa pen a mawhna hangin ama tungah mawhna thaman suan het lo a, Jesu Khrist a upna hangin tua Jesu Khrist tungah ama mawhna thaman suan khin ahih manin, tua Jesu Khrist in ah ama mawhna thaman sihna thuak khin ahih manin, Pasian in ah Jesu Khrist a um mite mawhna pen amaute tungah suan lo a, Jesu Khrist dikna a sot zawk minu mipa pen Topa kammal in ah thupha ngah na ci hi. Tua thupha ngah, Topa kammal in ah thupha ngah a cihnu a cihpa ahi ngiat dingin a ta a pawlpi mite mimal kim khat ciat Topa in thupha hong pia hen. A neu 9na le 10na ah tuni a kikukhop ding, Rom a lian 4, a neu 9na panin ah 12na hi in. Hih thupha in vunat mite ading bek ahi hiam, ahih kei leh vunat lo mite ading zong ahi hiam? Abraham upna pen ama dikna in kisimsak hi i cih ciangin bang hunin kisimsak ahi hiam? A vunat khit ciang ahi hiam, ahih kei leh a vunat ma ahi hiam? A vunat khit ciang hi loin a vunat ma in a kisimsak ahi hi. Dena i gen khin a, Paul in ah hih tengah hih thupha a cih thu pen leitung thupha, leitung hamphatnate a gen hi zenzen lo hi. Paul in ah hih thupha a cih pen lungdamna thu hangin ah hotkhiatna a tang mite a genna ahi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih thupha a cih ciangin lungdamna thu in tua thupha pen eite gamtatna, eite hoihna kihel het loin ah Pasian i upna hangin, Pasian Jesu Khrist i upna hangin ah Pasian in ah ama mi, ama a in ah hong ciaptehna tua thupha a ngah mite pen thupha cihna ahi hi. Thukhat in gen lehang, mawhmaisakna a tang mite, Jesu Khrist in ah i mawhnate si bangin a sansa, vuk bangin ah hong ngosak a, a sawpsiang na pen, tua pen Topa kammal in ah thupha na ci zaw hi. Tua ahih manin ah eite gamtatna kihel loin Pasian in i mawhnate hong maisakin, i mawhnate khuhcipa ciamteh nawn lo a, Topa in eite tungah mawhna hong suat loh mite pen, tuate pen thupha ngah mi hi-in, hih thupha a cih tak ciangin tua hotkhiatna thupha, tua lungdamna thupha a gen nuam na hi zaw hi. Tua ahih manin ah mawhmaisakna thupha, diktatsakna thupha in vunat mite a cih tak ciangin ah Judah mite a genna hi-in, hih hotkhiatna thupha, hih lungdamna thupha, hih mawhmaisakna, midikin simna thupha in ah Judah mite, vunat mite ding bek ahi hiam? Ahih kei leh vunat lo a, vun a at lo Gentile mite ding zong ahi hiam cih dotna thu ahi hi. Judah mite in ah amau a kisaktheihpih mahmah thu nih omin, a thukham uh le vunatna kisaktheihpih mahmah in, Paul hun lai-in zong Gentile mite tungah Paul in ah lungdamna thu gen in ah, tua Gentile mite in ah, vunat lo mite in ah tua lungdamna thu Jesu Khrist a san a up tak uh ciangin, tua Judah mite in ah amau a nungah va pai-in, Jesu Khrist upna bek pen kicing lo hi, thukham na zuih kul ding uh, tua ciangin ah vun na at kul ding uh, tua hileh Pasian innkuan hi thei bek ci-in ah amau na nunghilh kikin, tua sungah zong buaina tampi na om hi. Ahi zongin ah hih lungdamna thu pen vunat mite ading bek hi loin, Topa kammal in ah vunat lo mite ading zong ahi hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin tua a genna ah vunat lo mi, Judah mi hih lohna nang le kei zong i kihel hi. Topa kammal in ah nungin ah kikumkhawm khin a nga, Rom a lian 2 a neu 28 le 29na ah, vunat taktak mite pen a pualam vunatna hi loin, lai tawh kigelh thukham hanga vunatna hi loin, kha hanga vunatna, lungsim tawng kikhelna, lungsim vunatna pen vunatna taktak in ah Topa kammal in ah sang pan hi. Abraham upna pen ama dikna in kisim i cih ciangin bang hunin kisim ahi hiam? A vunat khit ciang ahi hiam? Ahih kei leh a vunat ma ahi hiam? A vunat khit ciang hi loin a vunat ma in a kisim ahi hi. A gennopna ah hih lungdamna thu pen Jesu Khrist i upna hangin ah mawhmaisakna ngah in, midikin simna, hotkhiatna ngahna, tua lungdamna thu pen Judah mite ding bek hiam, ahih kei leh Gentile-te ading zong ahi hiam, a cih tak ciangin, tua dotna hong om tak ciangin, tua ahih leh Abraham Pasian in ah midik in ah a sim hun pen bang hun ahi hiam, ci-in ah dotna hong om in, tua munah vun a at khit ciang Pasian in ah ama hoihna a om khit tak ciang, amah a gamtat khit tak ciangin, Pasian in ama mi in a sim pan hi loin, tua ma nangawn in ama mi in ah sim hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin lungdamna thu ah ei hoihna, ei gamtatna kihel lo cihna hi. Abraham Pasian in ah midik in a sim pen Piancil a lian 15 a neu 6na ah, Abraham in Topa um a, tua a upna pen Topa in ah ama dikna in simsak hi ci-in ah Topa kammal gen hi. Abraham in ah vun a at khit ciangin ah Pasian in amah midik in sang in ah a sim pan hi lo hi. Ama mi, ama ta in ah sang in ah a sim pan hi lo hi. Ahi zongin Pasian in Abraham upna pen ama dikna in a simsak hun pen vun a at khit ciang hi loin vun a at ma nangawn in ah a sim khin ahi hi. Tua ahih manin hotkhiatna lungdamna thu ah ei sepna, ei hoihna, ei gamtatna kihel loin Pasian hehpihna hangin Jesu Khrist i upna tawh hotkhiatna kingah hi. Ei thalawh zawh ding hi lo hi. Ei thalawh theih ding hi lo hi. Pasian in ah Abraham tawh a thuciamna ciaptehna in amah le ama inn sungah om pasal khempeuh vun at ding sawl a, tua pen Piancil a lian 17 a neu 10 panin ah 11na tua sungah sawl pan hi. Ahi zongin ah Pasian in Abraham upna pen dikna in a simsak pen Piancil a lian 15 a neu 6na hi. Pasian in ah Abraham le ama inn sunga om pasal khempeuh vun at dingin ah a sawl Piancil a lian 17 a neu 10 panin ah 11na hi-in, Abraham vun, amah le a innkuan sunga pasal khempeuh vun a at taktak a hun pen Piancil a lian 17 a neu 23 panin ah 27na ah hi pan hi. Tua ahih manin Abraham upna pen Pasian in ama dikna in a simsak hun pen a vun at khit ciang hi loin a vun at ma ahi hi. Pasian in Abraham Piancil a lian 15 a neu 6na ah ama upna pen ama dikna in Pasian in ah Abraham simsak hi. Tua munah bangci hiam cihleh Piancil a lian 15 a neu 6na, tua ciangin Abraham in Topa um a, tua a upna pen Topa in Abraham dikna in a simsak hi. Lai Siangtho hilhcian siate ci dingin a siamte in ah a gen tak uh ciangin ah Abraham, Pasian in ah Abraham upna pen ama dikna in a simsak hun le vun a ki-at hun pen a tawm pen kum 14 kihal ding hi ci hi. Pasian in ah Abraham upna pen ama dikna in a simsak hun lai nangawn in Ishmael piang nai lo, suak nai lo hi, ci-in Lai Siangtho siamten gen hi. A gennopna taktakah Gentile miten zong, vunat lo miten zong Jesu Khrist a up leh tua a upna pen Pasian in ah dikna in simsak a, hotkhiatna zong amau ading cihna hi pah hi. Halleluiah. Pasian hehpihna hangin ah hong piak tua mawhmaisakna, tua siangthona, ama mi hihna thupha pen Jesu Khrist a um mi Gentile-te ading zong ahi hi, a cihna ahi hi. Tua pen nang le kei i hi hi. A gennopna, vunatna hangin Topa in midikin kuamah sim lo, sang het loin, upna hang bekin ah Topa in ama mi-in, ama mi-in ah upna hang bekin hong sangin, Ama mi in ah upna hang bekin hong sim cihna ahi hi. Vunatna in ah bangmah hotkhiatna thuah bangmah sem lo hi. Ei gamtatna in, ei hoihzawhna in hotkhiatna thuah, lungdamna thuah bangmah sem lo hi. Tua ahih manin vunat lo Gentile mite in zong Jesu Khrist a up uh leh amaute in ah mawhmaisakna thupha, diktatsakna thupha, hotkhiatna thupha a ngah uh ahi hi. Tua mah bangin nang le kei in zong Pasian thudon loin i ut bangbangah i gamta a, mawhna sungah i tualbual phial zongin tua lungdamna thu pen kei a ding hi ci-in na up ni ni-in Topa a na hi hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh Topa hong hotkhiatna ah nang i sepna kihel loin Jesu Khrist in ah na mawhna thaman singlamteh tungah pia khinta hi. Nang i mawhna thaman khempeuh, mawhna tungah thukhenna khempeuh Pa Pasian in a Tapa Jesu Khrist tungah singlamteh tungah suan khin zo hi. Tua ahih manin ei hoihna kihel loin Jesu Khrist i upna tawh Pasian mi, Pasian neihsa i hi hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Tua pen lungdamna thu hi-in, tua a umte in ah Pasian neihsa, Pasian a, Pasian mi, Pasian in ah ama mi, ama a in ah hong sim hong sang ahi hi. A Mangpau in gen lehang, "Therefore, those who believe in Jesus Christ were declared righteous." Jesu Khrist a um mi khempeuh Pasian in ah midikin sang hi. Halleluiah. Ei gamtatna, ei hoihna neucik themcik zong kihel lo hi. Ei hoihna tawh hileh a hoih zo kuamah om lo hi hang. Ei gamtat hoihna suang ding hi lehang a gamtat hoih zo kuamah kiom lo hi. Ahi zongin Pasian in zanin ah i gen mah bangin leitung mite hong it mahmah ahih manin a Tapa neihsun nang le kei ading hong pia in, tua a Tapa neihsun Jesu Khrist in na mawhna thaman sihna singlamteh tung thuaksak in, tua Jesu Khrist a um mi khempeuh tungah Jesu Khrist dikna, ei dikna hong hisak in, Jesu Khrist hoihna, ei hoihna hong hisak in, Jesu Khrist siangthona, ei siangthona in hong sangsak pen i Pa Pasian ahi hi. A neu 11na ah, amah in vunatna pen lim bangin a ngah hi. Abraham in a vun a at ma-in upna hangin dikna ngah takpi ahihna a kilat nadingin a vun a nung at hizaw hi. Amah in vun ki-at lo thu um mite khempeuh pa a suah nading le tua mite tungah dikna in a kisim theih nading ahi hi. Hih tangah thu nih omin, Abraham in ah vun a atna pen lim bangin a ngah hi, ci-a tua pen sign ahi hi. Tua ciangin ah bang om lai hiam cih leh, Abraham in vun atna pen lim bangin a ngah, tua pen sign hi-in, Abraham in vun a at ma-in upna hangin, a upna hangin dikna ngah takpi ahihna a kilat nadingin vun a nung at hizaw hi, tua pen seal ahi hi. Sign le seal nam nih om hi. Tua ahih manin ah Abraham in ah Piancil a lian 15 a neu 6na ah midikin simna, Topa in ah ama mi in simna Abraham in ah ngah khin a, Abraham ama Pasian tapa tua munah hi khinin a upna hangin. Piancil a lian 17na ah, a neu 10 panin ah 11na ah, Pasian in ah amaute nih kikal thuciamna ciaptehna in, nang le na innkuan sungah pasal khempeuh in ah vun na at ding hi, ci-in ah sawl a. Tua ciangin ah Piancil a lian 17 a neu 23 pan 27, 29na sungah, tua munah Abraham in amah le a tapa Ishmael le a inn sunga pasal khempeuh vun at hi. Abraham vun a ki-at in ah kum 99 pha ta hi. Tua ahih manin Topa kammal in ah bang ci hiam cih leh, Abraham in ah vun atna pen lim bangin a ngah hi ci hi. Tua pen sign ahi hi. Abraham in ah vun atna pen lim bangin a ngah cih ciangin, ama vun atna pen Abraham in ah a upna hangin Pasian neihsa, Pasian a ahihna teci ahi hi. Halleluiah. Tua vun a atna pen Pasian mi, Pasian a ahihna, Pasian neihsa ahihna teci ahi hi. Tu-in ah i tel theih dingin ah, ei tuiphumte bangin tui a kiphum nuam khempeuh kiphum lo hi. Upna a neite bek tui kiphum hi. Tua tuiphumna pen ei a dingin ah teci ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Jesu Khrist Honpa Gumpa a sang taktakte bek ei tuiphumte in ah tui kiphum a, tua pen sign hi-in, tua pen i teci ahi hi. Jesu Khrist ka um taktak mah hi. Jesu Khrist a ka hi taktak hi. Pasian hehpihna hangin ah Jesu Khrist ka upna tawh hotkhiatna ka ngah takpi hi, midik a simna ka ngah takpi hi cih tua teci in ah tui a kiphum i hi hi. Tua mah bangin ah Jesu Khrist a sih bangin Jesu Khrist tawh singlamteh tung ka mawhna khempeuh si khinin, Jesu Khrist a thawhkik bangin ah kei zong nuntakna thakah ka thokik hi cihna teci ahih manin, tua mah bangin ei tuiphumte in ah a kituiphum nuam khempeuh kituiphum loin, naupang zong tuiphum loin, Jesu Khrist Honpa Gumpa sanna a kitel taktakte bek tui kiphum hi. Tua pen believer baptism hi-in, tua pen ei a dingin ah, tua nu tua pa a dingin ah, a kituiphum nu a kituiphum pa a dingin ah teci ahi hi. Pasian neihsa ka hi ta hi, Pasian a ka hi ta hi ci-in mipi mai-ah le Pasian mai-ah teci ahi hi. Tua ciangin ah Abraham in a upna seal ci leuleu in ahi munah, Abraham in ah vun a at ma-in upna hangin dikna ngah takpi ahihna a kilat nadingin vun a nung at ahi zaw hi, ci-a tua pen seal hi-in, Abraham in ah a upna hangin dikna hotkhiatna ngah takpi ahihna seal tupna ahi hi. Thu khat in gen lehang, thu dang khat in gen lehang, upna hangin Abraham pen Pasian mi, Pasian a ahihna ciaptehna hi. Seal cih ciangin ah ownership hi-in, ei pawlpi in zong seal kinei in, en bel Evante tungah tum kei hangin, hih songbokte khawng GRZBC a hi cih ciaptehna a seal i tup leh tua seal a mute in ah hih pen GRZBC a hi cih thei ding hi. Tua mah bangin en i tupna in ah ei a hi cihna hi. Seal pen Abraham hun lai in ah vunatna pen Pasian in ah ama a ahihna ciaptehna seal hi a, tuhun tak ciangin Jesu Khrist a um mite, Jesu Khrist thu a zui mite Pasian in ah a Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. A Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi. A Kha Siangtho tawh seal hong tum hi, ama a ahihna. Dena sign pen ei lam pana teci hi-in, tu-in seal ciangin Pasian kiang pana ama a ahihna seal hong tupna hi. Efesa a lian 1, a neu 13, 14 ah, note in zong note hotkhiatna lungdamna thu ahi thuman thutak na zak khit uh ciangin, amah na up manun hong ciamsa Kha Siangtho tawh ciaptehna hong khen hi. Pasian neihsa eite a hong kitatkhiat mateng tua Kha Siangtho in eite luahna kipsakna malep ahi hi. Tua in ama minthanna kiphat theih nading ahi hi. I simkhiat Topa kammal tan kimciat Topa in thupha pia hen. Tuhun tak ciangin ah Topa in ah vunatna tawh, pasalte vunatna tawh ama mi hihna hong ciamteh nawn loin a Kha Siangtho hong piakna tawh hong ciamteh ta hi. Jesu Khrist honpa gumpa a sangte, Jesu Khrist honpa gumpa a sangin believer baptism ahi, thu-um mite kituiphumna a nei mite, ei lam pana tua pen teci hi-in, Pasian in ama mi, ama neihsa, a Tapa Jesu Khrist sisan nuntakna tawh hong leisa i hihna hong ciaptehna in a Kha Siangtho tawh aman eite hong ciamteh, seal hong tum hi. Hih tangah a genna bangci hiam cihleh, hotkhiatna lungdamna thu ahi thuman thutak na zak khit uh ciangin, amah na up man un, amah um lote seal tum cih bang om lo hi. Tua Jesu Khrist na up man un a hong ciamsa Kha Siangtho tawh ciaptehna a hong khen cih ciangin ah tum cihna hi in, Jesu Khrist honpa gumpa a sang mite, ei pen dena latpa cih bangin Jesu Khrist honpa gumpa i san khit ciang ei a kihi nawn loin i honpa kihi ta hi. I nuntakna buppi ei a hi nawn loin Pasian in a Tapa sisan tawh hong leisa ahih manin Pasian neihsa, Pasian a, Pasian mite i hi ta hi. Tua i hihna pen Topa Pasian in a Kha Siangtho tawh hong ciamteh in seal hong tum hi. Kha Siangtho tawh seal hong tum hi. Tua ahih manin thukhat in gen leng, Kha Siangtho thu-um mite sungah nungta in teng hi. Eite pen Kha Siangtho tenna biakinnpi i hi hi. Zial ZBC bek Kha Siangtho tenna biakinnpi hi loin, ei mimal mahmah zong Kha Siangtho tenna biakinnpi i hi hi. Tua ahih manin Jesu Khrist honpa gumpa a sang nang le kei i nuntakna ei a kihi nawn lo hi, hong nei Topa ahi hi. Tua ahih manin i nuntakna ei deih banga zat ding hi loin, zana i kihanthawn mah bangin i Pa deih bangin ah i zat ding, i Pa deih bangin i nuntak ding ahi hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Kolose a lian 2 a neu 11 pan 12na, Khazih hong vunatna hangin ci le sa mawhna pumpi paikhia in, khut tawh a ki-at lo vunatna tawh ama sungah vun ki-atte na hi uh hi. Tuiphumna amah tawh kivui khawmin misite lak pan amah a kithawhkiksak, a thokiksak Pasian vangliatna na upna uh tungtawnin amah tawh na tho zo uh hi. Hih pen seal, lim a genna hi in, tuiphumna ah amah tawh kivui khawm khinta, i mawhnate Jesu Khrist tawh si khawm khinta. Tua mah bangin ah Pasian in ah tua Jesu Khrist a thawhkiksakna vangliatna mah tawh i upna tungtawnin ah eite a thokik khinta ahi hi. Halleluiah. Ni khat ni ciangin Jesu Khrist hong pai mah in ah hih leitung nuntakna a bei leh Jesu Khrist hong pai kik ciangin a si thei pumpi, a muat thei pumpi, a gina lo pumpi pen a minthang pumpi in Topa Jesu Khrist ama pumpi bangin ah a minthang pumpi in hong khelsak in ah amah tawh thokhawm ding hi hang. Tua ahih manin i Topa Pasian in ama mi i hihna vunatna tawh tuhun ciang hong ciamteh nawn loin a Kha Siangtho tawh hong ciamteh ta hi. Amah in vunat lo thu-um mite khempeuh pa a suah nading le tua mite tungah dikna in a kisimsak theih nading ahi hi. Abraham in vunatna pen lim bangin ngah a, amah in a vun a ki-at man upna hangin dikna ngah takpi ahihna a kilat nadinga vun a nung at zaw hi cinah i gen a. Hih tangah a thupi mahmah nih omin, khatna ah Abraham in vunat lo a Jesu Khrist Honpa le Topa in umin a sang mi khempeuhte pa ahih nading ahi hi. Halleluiah. Tua bek tham loinah amah inah a gamtatna kihel loin, ama hoihna hang hi loin, vun a atna hang hi loin, Topa a upna pen, tua Topa inah ama upna pen dikna in a sansak mah bangin, Jesu Khrist Honpa Gumpa a sangten ei gamtatna, ei hoihna, ei siangthona, ei vunhatnate hang hi loin, Jesu Khrist Honpa Gumpa a sang mite inah Pasian tate cihna ngah theihna ahi hi. Halleluiah. Tua hangin Abraham pen Gentile-te lakah, Gentile-te adingin ah zong, Jesu Khrist Honpa Gumpa a sang Gentile-te adingin zong amah pen, Abraham pen i pa ahi hi. Tua mah bangin Abraham inah midik inah simna a ngah mah bangin ei Gentile mite in zong Jesu Khrist i up leh simna ngah thei hi hang. Halleluiah. Midik in simna, Jesu Khrist mi i hihna, Topa a i hihna, Topa a Pasian inah, Pasian inah keima a hi cinah Kha Siangtho tawh seal hong tum ding hi. Galati a lian 3 a neu 6 panin a 9-na, Abraham ngaihsun un, amah in Pasian um a, tua a upna pen ama dikna in kisimsak hi. Tua ahih manin upna a nei mite bek Abraham tate ahi hi cih thu na thei un. Upna tungtawnin Pasian in Gentile-te diktangsak nuam hi cih thu Lai Siangtho in a mukhawl hi. Tua ahih manin Abraham kiangah, nangma tungtawnin leitung minam khempeuh thupha kipia ding hi ci-in lungdamna thu a hilhkhawl hi. Tua ahih manin upna a nei mite in thu-um Abraham tawh thupha a ngahkhawm uh hi. Abraham pen Topa kammal in kua pa hiam cihleh upna a nei mite pa bek hi ci hi. Upna a nei mite pa bek. Tua mah banginah upna tungtawninah Gentile mite dik a tansakna, Pasian in dik a tangsak pa ahihna Lai Siangtho inah hong hilhkhawl hi ci lai hi. Tua ahih manin Abraham in vunatna lim bangin ngahin, vun a at ma inah ama upna pen midik inah simna ngah takpi hi cihna teci, signature, sign, ahih kei leh seal dinginah vun a kinung at ahihna pen khatna ah Pasian thu um, Jesu Khrist thu um Gentile-te zong Abraham up banginah a up uh leh amau zong midikin sanna ngahin Abraham pen a pa uh hi ding hi cihna hi a. Nihna ah, a neu 42-na ah, ka pa uh Abraham in ngeina bangin vunat bek hi loin amah in vun a ki-at ma-a a neih upna khekhap a zui mite, a zui vunat taktakte pa ahi hi. Nihna ah, Abraham in vun a ki-at ma a neih upna khekhap a zui vunat taktakte pa a suah nading ahi hi. Thukhat in gen leng, Judah mi khempeuh inah a pualam vun a at phial zongun, ci ni maw? A pualam vun a at phial zongun, pasal khempeuh in. Topa kammal inah bang ci hiam cihleh, aman a san pen pualam vunatna hi loin sungtawng vunatna Topa na sangin. Tua ahih maninah Abraham khekhap a zui mite pa ahih theih nading ahi hi. A gennopna ah Abraham gamtat banga gamta ding, Abraham hoih banga hoih ding ci loin, Abraham inah upna a neih pen Judah mite in zong tua upna a neih uh leh Abraham pen amau pa ahi hi. Upna nei mi khempeuhte pa ahi hi. Abraham pen a pualam vunat Judah mi khempeuh pa hi lo a, ama upna khekhap a zui taktak Judah mite pa bek ahi hi. Halleluiah. Tua mah bangin Gentile khempeuh i pa zong hi tuan lo hi. Gentile-te lakah ama up bangin Jesu Khrist a um mite pa bek ahi hi. Abraham khekhap zui cih ciangin ama gamtat bangin gamta cihna hi loin, amah in Topa a up hangin a up mah bangin ah ama upna khekhap a zuite a cihna hi. Tua ahih manin ah Abraham pen upna a nei mi khempeuh, Judah mi hi taleh, Gentile mi hi taleh, upna a nei mi khempeuhte pa ahi hi. Tua hangin ah Abraham pen i pa i cih theihna pen upna a nei mi khempeuhte pa, Judah mi hi taleh, Gentile mi hi taleh, upna a nei mi khempeuhte pa ahi hi. There is no distinction. There is no distinction. All who are justified are justified by faith only. Tua lungdamna thu ah, tua diktatsakna thu ah, tua hotkhiatna thu ah kipampaih tuam, kikhen tuam ci om loin, mi khempeuh in diktatsakna a ngahna uh pen upna hang bek ahi hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Upna hang bekin diktatsakna kingah hi. Judah mi na hih manin hotkhiatna a tuam dang khat, Gentile mi na hih manin hotkhiatna a tuam dang khat ci om loin, Judah mi le Gentile mite upna in hong gawmin Jesu sungah hong gawm ahi hi. Tua hangin ah upna a nei mi khempeuh pa pen Abraham hong suak hi. Tua ahih manin tua upna a nei kim dingin a tate mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong pia hen. Upna lo tawh hotkhiatna kingah thei lo hi. Jesu Khrist i upna hang bekin hotkhiatna kingah ahi hi. I vektangin dingin ah Topa